Abasae nigo bono basemigwe gotatumekwa bobe amo nabanasiasa eri koreta chiburaburu ase emesangererekano ao ao. Gokwana negati y'abanainchi rituko ria rero korwa ase ebunge neya borabu ime y'ecounty ya Nyamira nigo baba bakogikiria chiburaburu echi chiabeire chikoenekigwa ase amatuko a bwango iga ase chinsemo ao ao ime y'ecounty ya Kisii naboigo ecounty ya Nyamira Ase baganiri omorembe koenekigwa. Ase ensemo yende nigo baganiri abarai bonsi kobarigeria amabaga y'emeremo abasaba, erio gwetanga korwa ase ebikore binga buna ebio. Polikapo Kara nere otwariganeirie oroboti orwo. Gosangamo negati abananchi abaiga korwa ase chinsemo ao ime y'ebunge eye iga ya Borabu nigo bagenderere koba bagwesokia na kogikiria chiburaburu echio chiagenderere koba chikwenekigwa ase amatuko a bwango iga ime y'orogongo rwa Gusii. Gento baganirie amasikani kwenekigwa ase egesaku eke iga ki'omogusii. Egento keria buna intwe abagusii nkeri gotoretera ebicha ngiya. Iga togosaba abagusii baito ase twabeta, ntoganetie omorembe, more especially omogusii korwa kare na omonto osikire mwanyagetinge. Tosabe amang'ana tase korokana kabere, naende baria bagosete basabe amabera, egere nario omogusii toranyare gosikwa. Omogusii korwa kare ntosikire otiga bono abanto aba babere batato bagoka bagoka naende bataka gosareria gosareria omogusii erieta. Igo togosaba ng'a amang'ana aria twayaragereria mono, naende tase koiranerera. Gokwanera igoro y'obochori obonene bw'oroberi gokorekana omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ebere, nigo baganirie omorembe gochia konyara koba gokoenekigwa, gento kerarete obotoereru ime y'ense eye iga ya Kenya. Ntoganetie chikura chigochia gocha obochori bore motwe, bobe bw'omorembe, bobe bw'amasikani, abanto batebererani, egere goetera ase ogotebererani, chikura chiakobia. Because kera oyomo naganetie komenya ense eye. Nyasaye tatageti abanto baitwe, gose onye na oyomo, gose amanyinga aitigwe. Nyasaye iga atomete abanto bonsi banchane. All before the eyes of the Lord we are equal. So naki togosaba ng'a omorembe noro egento gioka keragere tomenye ense eye ya Kenya. Naende twanchane, naende tosikane, tosaberane amaya, obotuko na omogaso, egere ense yaito etware omorembe. Toragere ntoragera, mbuya na to na totware enchara lakini totware omorembe. Nyasaye namate tomenye ense eye. Ase ensemo yende nigo abasae bagenderere koba bagosemigwa gotatumekwa bobe amo nabanasiasa abwo bakobatumeka chingaki chi'okoreta chiburaburu, korende nigo abaraiyo abaiga basemirwe kobarigeria amabaga y'emeremo buna enchera eyemo y'ogotanga ebitage binga buna ebi iga. Ebichano ebi biaito bigotumeka bobe. Etogoteba ng'a abanto baria bagoteba ng'a buna gorara hoi na gorara hai. Gorara hai, gorara hoi ndio vijana wetu wanatumika vibaya. Wanapewa shilingi 50 shillings wanakuja wanaharibu mikutano. Towards the end of the day they are the suffering. Lakini tulituma pia wanasiasa wetu pale ya parliament wasaidie vijana wetu watengeneze uchumi economy ili vijana wetu wapa, wapa, wapate ajira mzuri ili wapate kitu waweke kwa meza. Baadhi ya vijana wetu wamesoma lakini hawana hawana namna because ndio sababu unaona wanaendelea kutumika vibaya. Uchumi ingekuwa vizuri ndani ya Kenya, hii mambo yote tunashuhudia hayangekuwa hapo. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ilinde mambo ya uchumi, uchumi kuwa mzuri ndani ya Kenya, vijana watapata ajira. Vijana wakipata ajira, kuna hii shida watatumika kupewa singa hamsini ambayo zinaharibu nchi. Kwa hivyo tunahimiza vijana wetu kuanzia leo msitumike vibaya. Korwa ase egati y'abasaabo twasanga amo nabarabwo, Eric Misiga oyokoboria ekero keria ki'obo MC korwa ase ward ya Nyansiongo, iga agenderere koba gagosegeta abasae bamwabo gocha amo, naboigo gotatumekwa bobe amo nabanasiasa abaiga, erio banyare koba bakwegendereria. Na ase ensemo yende nigo egesaku ki'omogusii kiagenderere koba gekoborigwa koba amo, buna enchera eyemo y'okomoa omosike Fred Okengo amatang'ani ribaga ri'okogamba bosio bw'obochori oborobeirie, erio gotoria amange ime y'ense eye iga ya Kenya. Buna inche omosae natena kobora ase eng'encho nindoche ama ebinto ebinto togoetera abanto abasae. Egasi yaito nogoaka eriogi, ekero twaakire eriogi twagochia chimia mbiri and then ega bagosoime egasi mbagokora gento ki? Mbago this mean that let us unite as youths na abanto abanene goika monyare koba mogotobwatisia na gotosira. Inche bono iga ase Jubilee iko sawa igo tiga tobwaterane Matiang'i stage six abanto baminto tiga tobwatisi totware voice. Ekero tobwate omonto ominto ogotorwanerera ime nonya amagenderero aya agocha na intwe buna abagusia togosikwa. Igo abanto baminto gose ase twabeta let us have one voice. Eround eye tiga tonyare koba tokobwata chikura ase obonge. Tokobwata chikura ase obonge nario torachi gotwara nonya na evoice buna intwe abagusii buna intwe abaGen Z buna intwe abasae abake togokina erinde tochake togovote. Ginkoripotera egetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa igaa ime y'ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.